Tartu Tamme K21 meeskonna peatreener Martti Päht, täna pidite Unitedi 3-1 paremast tunnistama, et peaaegu esimese poole lõpuni suutsite mängu kontrollil hoida, aga siis no, oled nõus, et United oli täna parem meeskond väljakul. Jah, nad lõid 3 väravat, me lõime 1 ainult, sest mul on nõus. Tegelikult kontrolli all hoida, eks me üritasime seda selles mõttes, et mängude arv on nii suur olnud ja tuleb ka edasi nii suur, et eks me üritasime seda nagu üsna rahulik on hoida, siin oli nagu vahepeal võis tunduda, et kumbki pool nagu väga ei taha pressida. Et parem, no selles mõttes nad kasutasid meie eksimused ära jällegi, et kõik 3 väravat meie palli kaotustest kesk väljal, et parem tahtika ja see võitis täna, sellega nõus. No, nagu ka ülekande jooksul oli juttu, siis selle nädala jooksul oli see Tammeka ja Unitedi vahel juba teine mäng, et teie poole pealt ka väga palju samu mängijaid võrreldes selle kolmapäevas U19 mänguga, et kindlasti ei saa öelda, et see nädal teie jooks, kui suuremat pilti vaadata, kuidagi halvasti oleks läinud. On küll teine mängija õnnestus U19 sportfinaalis võita Nõmmet, aga eks see on ka üks võibolla faktor tõesti, et Nõmme on esiliigas tuleb öelda sügavam natukene, nad saavad roteerida võibolla rohkem ja nii-öelda kvaliteeti väljakule me pidime mõned mängijad koju jätma üldse, et nad natuke oma pisi vigastusi raviksid ja saaksid ka mingid vabad mängud, sest et vaadates meie graafikud, mis on olnud ja mis tuleb, siis need hetked tuleb leida isegi võibolla tuleb nagu nii-öelda siis mõnes mõttes ka siis selle tulemuse poolega natuke mööda vaadata ja mõelda sellele, mis nendest mängijatest nagu pikas perspektiivis saab, et jah, see üks olukorras me oleme, et purte pole mõtet ja tuleb nii-öelda valmistab juba järgmiseks mänguks põhimõtteliselt. No teie olukorrast pilt ees, kui siin hooaja alguses on esiliga debütantist Nõmme Unitedist päris palju juttu olnud, siis milline Tammeka poolt vaadates hinnang nende võimalustele, potentsiaalile ja otse küsides, kas selles meeskonnas on Premium League potentsiaali? Jaa, Nõmme on esiliga tipus hetkel, see näitab, et järelikult on, et neil on ka võimalus tõusta sinna, nii et seda me teadsime, et mis klassiga Nõmme võistkond on, et me oleme mänginud ka esiliga pees varasematel aastatel, need mängud on hästi sarnased olnud selles mõttes, et mängitakse, üritatakse, mõlemal on oma nii-öelda idee, mis jalt palju mängida ja see on nagu Nõmme puhul kindlasti ka positiivne ja sümpaatne, et jaa, miks mitte. Tänud Martti Pähnale, head tagasi teed Tartusse ja... Aitäh.